أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюнден башлап ахшамлар шунда мажлис этежек болдукъ, жумада бир керен. Гьалгъа гёре къарап, етишмейген болса, шу къышны айлары булан пайдаланып, жумада эки керенге салсакъ да, ким биле. Бу сагьатгъа, Аллагь буюрса, шу жумада бир керен ёлугъагъан кюйде шу мажлислени этмекни арив гёргенбиз. Шогъар гёре гелген эки имам да бар эди шунда. Шо да яхшы аламатдыр, иншааллагь, бизге, бизин юртлуларыбыз расланып гелип, шо гече пайдалы шунда кёп соравлар, жаваплар болду, насигьатлар болду дегенлей. Шогъар гёре бир натижалар чыгъарып, гележекге бир иш тутмакъ муратда, къардашларым. Гьалиден бир аз алларда да шу бир нече керен чайналып, имамланы арасында, районну имамланы арасында да шунда бир предложениялар да этип, оьзюбюз де, в том числе мен де, шу райондагъы оьлюню гёмеген къайда, алдын этеген кюй оьлюню, шугъар чыгъарылагъан харж. Шу затгъа гёре бир чара гёрсек, арив болур эди. Шариатда ярайгъан затларына ярай, ярамайгъан затларын, олар шу артыкъ этилинеген, нечакъы ярай буса да, садагъа этемен деп, артыкъ яйып, адатдан, гьаддан озуп гетеген шу садагъаланы бирев болса, бирев болмай этегенге гёре, бир къайданы тутуп, шуну барыбыз да бир тилден сёйлесек, имамлар, жумаларда халкъ шугъар гёре бир кюй, бир чара гёрер эди. Бар да болмаса, нечик де болгъан къадарда деп, шулай бир нече керен шу масъала тувулунгъан эди, къардашларым. Шулай масъалалар шу бизин биринчи мажлисибизде де тувулунду. Шу масъала, къардашларым, бир артгъа, дагъы артгъа къоймагъа ярамайгъан гьалда шончакъы да гётериле. Бу сагьатгъы гьал шолай. Адамлар, гьали шуну биз оьзюбюз, биз де, сиз де, жамаат да, барыбыз да бир болуп, шу оьлюню артын алдын этеген къайдаланы, шунда гетеген харжланы бир ёлгъа, бир тармакъгъа салмасакъ, къардашларым, шу адатгъа гёре гьар ким бугюн бирев чыгъарып, онда бир пакетлер уьлеше, тангаласына биревлер онда дугулар уьлеше, бириси гюню онда чыгъарып биревлер бир башгъа затлар уьлешежек, шекер уьлешежек дегенлей, гьар ким шуну оьз башына нечик бола бир йиберилген гьайван зат, шуну контроль этмесенг, о тарыкъ ерге де гире, тюгюл ерге де гире, гишиникин де буза, сеникин де буза дегенлей. Шу бир къатты ташгъынны масъаласындадыр адатлар, эгер де биз шуну алдын алмасакъ. Къатты ташгъынны масъала нечикдир? Къатты ташгъын гелеген заманда, ола, сен шогъар гёре оьзенни бир кюйлеп, бир къайдагъа шону бир руслосын тюзлемесенг, шо ташгъын гелип бавлагъа да гире, адамланы уьйлерин де ала дегенлей. Шону бир адатны, оьзюню бир йылланып, адатланып гетсе, гетген чакъы заманны ичинде артда шону тюзлемеге къыйын болагъан масъалалардандыр. Шогъар гёре бир мисал гелтиремен, шу адатланы арасында юрюлеген. Мен шунда ишлейгенли имам болуп 20 йылдан да къолай бола, алдыгъызда оьсгенмен, билесиз. Бугюн бу сагьатгъы ерли де, шунда гебин къыйгъан заманда адам гелип, кисаларыбызгъа къыстыра къала. Ма, акъча бермей яраймы, гебин къыйгъандан сонг гебин гьакъын бермесе нечик бола деп айтып, къардашларым, 20 йылны узагъында шо адат гьали де тайып битмеген. Хотя мени бирев де эшитмегендир, шунда гебин къыйгъангъа, ола, Гьусейн гьажи, акъча ала деп айтып берип, башгъа ёлдашлар да шо кюйюнде, башгъа тюгюл. Шону йимик, къардашларым, оьлюмге адам гьазирленме тарыкъ, онгарылма тарыкъ. Оьлюм барыбызда да, бойнубузда бар зат, оьлюм. Оьлюм уллу гечинежек, жагьил къалажакъ деп айтып айтмай. Яда буса эргиши оьлежек, къатынгиши къалажакъ деп айтмай. Яда буса къатынгиши гечинежек, эргиши къалажакъ деп айтып айтмай. Шу дюньягъа гелген адам, Аллагьу Таала шогъар яшавлукъ бергенде йимик, шу дюньягъа гелген адам бир гюн дюньядан гетмеклик бар. Сюйсе ол къарт болуп, уллу гиши болуп, башы да акъ болуп, 80, 90, 100 йыллар болуп яшасын, сюйсе ол жап-жагьиллей болуп яшасын, шу адамгъа Аллагьу Тааланы къадары гелген заманда шу дюньядан гетмеклик бар. Шогъар гёре Аллагьу Тааланы айтагъан Къуран аяты бардыр: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Аллагьу Таала айта: гьар бир инсан, гьар бир чарх гелген инсанны нафси оьлюмню агъусун чайнажакъ деп айта. Чайнажакъ ону къачан, къачан Аллагьу Таала оьзюгер мезгил дазу гёрсетген буса. Шолай болгъан заманда, къардашларым, шогъар гёре оьлюге гьазирлик гёрме тарыкъ. Нечик гьазирлик гёрме тарыкъ огъар? 300, 400, 500 минг манат акъча онгарып тюгюл огъар гьазирлик гёреген. Яда буса оьзюню байлыгъын, малын, матагьын онда уьлешип, мунда уьлешип, уланларына, къызларына дегенлей, булай гьазирлик гёрмек де тюгюл оьлюге гьазирлик гёрмекден мурат. Дюньягъа арты-алды битмейген кюйде жыйып, 89 йыл, 80 йыл, 90 йыл болгъунча да яшап, топлап, бир хайырын не оьзю гёрмей, не оьзюнден сонгулагъа къалагъан кюйде, эришеген кюйде гьазирлик гёрмеге де тарыкъ тюгюл. Оьлюге гьазирлик гёрмеге тарыкъ, къардашлар, башындан оьзю шо адам. Мен, сен, барыбыз да гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз, беш де намазыбызны къылып. Оьлюге гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз жума намазлагъа гелип. Оьлюге гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз заманында оразабызны тутуп. Оьлюге гьазирликни гёрмеге тарыкъбыз, оьзюнден закат чыгъарылагъан мал буса, закатланы чыгъарып. Оьлюге гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз Аллагь борч этген гьажысын къылып заманында. Оьлюге гьазирленмеге тарыкъ Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланып туруп. Муна инг башлап масъаланы гьар ким оьз башына салмагъа тарыкъ, шу масъаланы муна шулай гётермен, шулай гьазир боларман деп айт. Бу сагьатгъы барышы буса бираз шулай тюгюл, къардашлар. Озокъда, Аллагь къабул этсин. Кёп намаз къылагъан адамлар да бар. Кёп ораза тутагъан адамлар да бар. Кёп закат чыгъарагъан адамлар да бар. Садагъа этегенлер де бар. Бир де бурулуп, баш уруп намаз къылмайгъан тайпа адамлар да бар. Межит къайсылай бакъгъанны билмейген адамлар да бар. Дин не зат экенни, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп, иман шагьадат гелтирип билмейген, 60-70 йыл болгъан адамлар да бар бу сагьат любой жамаат арасында. Жюнгютей деп айтмайман, любой жамаатланы арасында бар. Муна шу озокъда оьлюмге гьазирлик гёрмеклик тюгюлдюр, къардашлар. Не пайда о адамгъа? О адам оьзю сюйген кюйде де туруп, ашап-ичип, сюрюп, ону артындан биринчи гюн Къуран охутабыз деп Къуран охутабыз. Уьчюнчю гюн зикру этебиз деп зикру этебиз. Бир-бир юртларда еттинчи гюн зикру эте деп зикру этилине. Бир-бир юртларда уллу сакъаллар да къоюп, 20-сын эте дей, 40-ы дей, 52-си дей, йылы дей. Булар бириси де огъар не пайда берип болур, къардашларым? Башындан оьзю шо адам оьзюню къутгъармакъ учун Аллагьны алдында, оьзю къутулмакъ учун, ахыратыны гьайын этип учуп барагъан шу чанг чакъы оьзюню гьайын этмеген буса. О саялы, къардашларым, биринчи салынагъан масъала болсун бизге Аллагь ягъындагъы бизин борчларыбызны кютмек деп айтып берейим. Намаз, ораза. Хасокъда намаз, ораза, закат, гьаж. Аллагь борч этген ишлер. Шу затланы тюзлемеге де барыбыз да, эр гиши болуп, къатын гиши болуп, барыбыз да шуну уьстюнде турмагъа тарыкъбыз. Бизин тынышыбыз шу тамакъны, тёшюбюзню ичинде болуп тургъан чакъы заманны ичинде, къардашларым, кимни борч оразалары бар буса, шоланы тёлемекни гьайын этейик. Хасокъда муна шу къышгъы гюнлер, бир-эки жума алда мен эс тапдыргъан эдим. Кимни борч намазлары бар буса, шо намазланы тёлемекни гьайын этейик, къардашларым, барып тар къабургъа гиргинчеге. Кимни гишиден алгъан борчубуз бар буса, шону къайтармакъны гьайын этейик. Кимге зулму этген бусакъ, шондан къутулмакъны гьайын этейик, къардашларым. Шу затлар, валлагьи, алдындыр бизин артыбыздан сонг, бизге артыбыздан зикру этгенден де, Къуран охугъандан да, садагъа этгенден де, пакет уьлешгенден де, эт союп уьлешгенден де, къардашлар. Минг керен артыкъдыр. Оланы этме ярамай деп айтып айтылагъан сёзлер тюгюл. Къуран охутмагъа ярамай, яда буса зикру этмеге ярамай деп айтылагъан сёзлер тюгюлдюр. Алда этме герек затланы алдын этмеге герек деп айтылагъан сёзлер болса тюгюл эсе, къардашлар. Бизин бу сагьатгъы оьлюню барагъан къайдалары нечикдир, гёресиз чи сиз. Адам гечине, 200 минг манатдан да къолай харж чыгъа ону артын алдын этмек учун. Гьар кимни бармы шунда олтургъан адамланы азындан экишер юз минг манат акъчасы? Озокъда, ёкъ. 90% адамны шунда 200-шер 100 000 манат акъча да артгъа да салайым, мен оьлюп къалсам деп салгъан адамлар ёкъдур деп эсиме геле. Я нетип чыкъгъан 200 000 манатдыр о, нетип чыгъагъан 250 000 манатдыр о? Биз тюгюлбюзмю ону этеген, къардашларым? Сиз, биз тюгюлбюзмю ону этеген? Дюрбюз. Гьали мен сёйлетип къарайман. Мундан имамлар къычыра, биз ону этме ярамай, муну этме ярамай деп. Ондан жамаат къычыра, я шо пакетлени тайдырмагъа ярамаймы, яда шо палан адамланы тайдырма ярамаймы деп айтып берип, мунда бар имам да, муна мен барман, муна барсыз жамаат, сиз де. Ким къоймай дагъы бизге шо адатланы аз этмеге, бир порядкагъа салмагъа, алдын алмагъа, къардашлар? Къоя чы. Болабызмы этип? Бола, бола. Болабызмы, жамаат, этип? Бола. Герекми шуну этмеге? Герек. Герек буса, къардашларым, муна гьана, бугюнден башлап шуну. Шариатда адам оьзюню гечинген заманда, гечингинчеге алда, гечингенден сонг оьзюню васийиси болуп, варислери болуп, нечик ёл тутмагъа герекли, шундан мен гьар жума шулай бир тилим-тилим этип, тилим-тилим этип мен англатажакъман. Олар шону имам айта. Шону янгыз имамлар айтмай. Имамлар охуйгъан шариат китаплар айта. Муна гьана, любой адам шу китапны ачып къараса, шулар бирев де шеклик этеген китап тюгюл. Къуран аят булан да, гьадис булан да токъташгъан китаплар шулар. Олар имам айта шуну, имам айтгъандан сонг биз бугюнден сонг шу адатланы шу къайдада юрютежекбиз деп айтып, къардашлар, мен де къатаман, сиз де къатажакъсыз, Аллагь буюрса. Шолай этмесек, къардашлар, бугюн бу сагьат барагъан къайдабыз бизин арив тюгюл. Нечакъы да арив гёрюне, къардашларым. Къарагъан заманда булай бир уьйлер къурула гёрюне, тюбюнде кюлчюлер ёкъ. Кюлчю буса не затдыр ону? Кюлчюсю дюрдюр оланы борч затланы алдын этмек, Аллагь борч этген затланы этмек, Аллагь гьарам этген затланы къоюп, артыкъ этген затланы да тайдырып, енгил этмек жамаатгъа. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «بشروا ولا تنفروا». Сююндюрюгюз дей жамаатны. Сююндюрюгюз дей адамланы. Сююндюрюгюз, уьркютмегиз дей. Сююндюрюгюз, уьркютмегиз дей. Енгил этигиз жамаатгъа, къыйын этмегиз дей. Тар этмегиз, къыйын этмегиз деп айта. О саялы, къардашларым, гелигиз, бугюнден башлап биз шу масъалалагъа башгъача къарайыкъ. А нечик къарама герекни, гьали мен сизге англатажакъман, Аллагь буюрса. Шариатда адам гечинди. Муна гьали шугъар арив тергев этейик барыбыз да, къардашларым. Шариатда адам гечинди. Шариатда адам гечинген заманда биринчи этмеге герек затланы, муна шунда специальный камера бар. Шу бир сутканы ичинде, шу камераны ичинде де къала, айланып, айланып уьйге баргъан заманда къарап да боласыз, къардашларым. Къатынларыгъызгъа къаратып боласыз. Орда эретуруп олтургъан къатынгишилеге къарап бола. Уьйге баргъанда хабарлап боласыз. Биринчи оьлю гечинген заманда этмеге герек затлардан башлайбыз гьали шундан. Не затдыр борч затлары, къардашларым? Оьлю гечинген заманда жувмакъ, гебинлемек, жаназа намаз къылмакъ, гёммек. Муна шу дёрт де зат оьлюню борчлары. Шундан сонг къалгъан этилинеген затлар, къардашларым, биз суннат деп мен, этсе яхшы чы деп сен, о, бу къоша туруп, муна шу толумлашдырып, гелтирип, оьз-оьзюбюзге къыйын этген затлардыр, къардашларым, барысы. Аппарат гьакъында не айтасыз? Барын да айтажакъман, атайым. Шо бары да, Аллагь буюрса, шунда айтылажакъ шолар. Аллагь рази болсун, эсиме салгъан. Биринчи оьлю гечинген заманда, къардашларым, этилинеген зат шудур. Шолай жувагъаны, нетегени, нетегени этгинче де алдан берли. الحقوق المتعلقة بتركة الميت خمسة حقوق. Беш тюрлю гьакълар бардыр. Муна шу беш бармакъ йимик беш тюрлю гьакълар бардыр оьлю гечинген заманда шо оьлю булан байлавлу. Бу беш де гьакъланы бирлери, шу беш де бармакъ бир тенг тюгюл йимик, бирлери бирлеринден озадыр, алдындыр, бирлери тийишлидир. Эгер де етишсе, бирислерин этмеге тийишлидир. Шулай бирлер бирлеринден алдадыр, къардашларым. Нечикдир олар? الأول. Оьлю гечинди муна, оьлю гечинди, лап биринчи этме герек зат шогъар борч затларына: الديون المتعلقة بأعيان من التركة. Гьакълардыр, борчлардыр, оьзлени чыгъармагъа борчлу болгъан. Мисал учун, гёз алдыгъызгъа шулай мисал гелтирейим. Оьлю гечинди, 1 миллион акъчасы бар. Тыйылмагъан 1 миллион акъчасы бар. Шо 1 миллион акъчадан башлап этилинмеге тийишли биринчи алынма тарыкъ абат, Шо оьлюню яшавлукъ этеген заманында, оьзю оьлгюнчеге алдын ерли этген ишлери. Мисал учун, мен алгъан эдим 50 минг манат акъча бережекге, залоггъа салып, машинима деп бир зат алгъан эдим, яда бавума деп бир техника алгъан эдим, бир зат алгъан эдим. Шуну айны ахыры болгъунчагъа залоггъа аламан сенден деп айтып берип, борчгъа алгъан эдим бир адамдан бир малны. Гечинип къалды шо заманда шо адам. Биринчи, оьлюню жувгъунча да, оьлюню гёмгюнче де, оьлюге жаназа намаз къылгъынчагъа да алдын ерли биринчи этме герек зат дурдур шо залоггъа алгъан затны къайтармакъ гишиге. Бир. Экинчиси, бирев булан сатыв этип тура эдинг. Мисал учун, юртдагъы Тёбенавулдагъылары эсимде мени. Сатыв этип, уьйню сатгъансан, башгъа затны сатгъансан, мисал учун, шо адамгъа, о адам гечинип къалды. Сени къолунгдан о акъчаны да алып да битмеген эдинг, сен къолунга акъча да алып да битмеген эдинг, о да малны, машинни, башгъа затны алып да битмеген эдинг. Шо заманда шондан къалгъан, оьлюден сонг къалгъан адам васийси болуп, вариси болуп, шо мал сеники, бугюнден сонг шо договор битди, неге тюгюл эсе бизин къолубузгъа гелмеген эди, шо сени малынг сеники деп айтып берип, шо гьакъын къайтармакъ. Экинчиси. Уьчюнчюсю, адамны бугюн бу сагьат чыгъарма герек, мисал учун, юртда тюкенлер бар чы? Бар. Юртда гьайван булан доланагъанлар бармы? Бар. Юртда мал булан доланып турагъанлар бармы? Бар. Бары да закат чыгъарамы? Чыгъармай. Кёплери чыгъара, бирлери чыгъармай. Бугюн бу сагьат чыгъарма гелип турагъан закаты бар. Шо закат чыгъарылмагъан буса, мисал учун айтайым, хурма бавум бар, къуругъан хурмам бар, яда буса кишмишим бар, яда буса алтыным бар, бугюн закатын чыгъармагъа герек, чыгъармадым, тамп деп оьлюп къалдым. Шо закатны берип пакъырлагъа уьлешмек. Уьч, муна шу уьч де зат. Оьлюню жувма да жувмагъан, гебинлеме де гебинлемеген. Шундан алда этме герек затлар шулар, къардашларым. Арив тергев этигиз. Шу уьч де затдан къутулду буса адам, мисал учун, залоггъа алгъан заты бар эди, къайтарды. Яда буса сатыв этген эди, къолуна акъчаны бермеген эди, мал-мюлкю къолуна къайтмагъан эди, олар берилмеген эди, къайтарды. Уьчюнчюсю, гелип турагъан закаты бар эди адамны, бугюн бермеге тарыкълы, шону бермеген эди, берди, шону пакъырлагъа етишдирди. Шундан сонг геле оьлюню жувмакъ, оьлюню гебинлемек, оьлюге жаназа намаз къылмакъ, оьлюню гёммек ва оьлю булан байлавлу шу ишге. Мисал учун, гьали оьлюню гебинлемек учун не зат тарыкъ? Гебин тарыкъмы? Тарыкъ. Мамукъ тарыкъмы? Тарыкъ. Муна шугъар байлавлу затланы да алмакъ геле шу мен эсгерген алдагъы затлардан сонг, къардашлар. Экинчи ерде. Биринчиси, шу залоггъа алгъан яда закат булан байлавлу болгъан шу оьлюню мал-матагьын биринчи къайтардынг, сонг оьлюню жувдунг, онгардынг, гебинлединг, гёмдюнг. Шо оьлю пакъыр адам буса, эгер де гечинген шо оьлю пакъыр адам буса, гьеч бир заты да ёкъ. Болмаймы шолай пакъырлар? Бола чы, мисал учун, албагь адам, бираз енгил адам, яда буса бирев де ёкъ адам, пенсия да алмайгъан бир жагьил адам оьлюп къалды буса, шону ким гёмме тарыкъ, ким жувма тарыкъ, ким онгарма тарыкъ шону? Шолай адамны иши боладыр, къардашларым, эгер де шону родной атасы бар буса, жагьил адамны. Шо атасы шону валиси шариат булан. Яда атасы ёкъ, тек агъасы бар, яда иниси бар буса, шолагъа геледир. Шолар да ёкъ буса, уланы бар буса, уланына геледир. Мисал, тувра оьзюню варисине геледир. Шолай адамлар да ёкъ, шо адамны, янгыз адам буса шо. Шону жувмагъа да, онгармагъа да, гебинлер алмагъа да, башгъа затын да этмеге байтулмалны харжындан харжланмагъа герекдир шариат булан. Байтулмалны харжы деген не затдыр о? Байтулмал дурдур. Бусурманлар алда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинден берли бугюнге ерли къазаватда тюшген мал болуп, башгъа затлардан, себеплерден тюшген мал болуп, бир хазна этип сакълагъан, яхшыгъа, ямангъа сакълагъан хазна уьюне айта байтулмал деп, бусурманланы маслагьатына харжланагъан. Шолай счёту бар буса межитни, мисал учун, бизин межит болуп, башгъа межит болуп, яда буса организацияны, шо заманда шо оьлюню артын-алдын этмек учун, шо борч затларын этмек учун, къабургъа салмакъ учун, гебинлерин чырмамакъ учун, гебин алмакъ учун, осун-бусун этмек учун, шогъар харж этилинме тарыкъдыр байтулмалдан. Шо байтулмал деген зат ёкъ буса, муна, мисал учун, бизин межитде ёкъ, башгъа межитлерде ёкъ. Шо байтулмал эгер де ёкъ буса, Шо заманда юртну ичинде ким бай бар буса, шоланы борчудур шариатда, оьзлени бир родной адамы гечинген заманда нечик гёмме борч буса, шариат шолай бай адамны борч этедир шо бусурман адамны гёммеге, къардашлар. Агьа. Гьали энни гелейик лап да бизге тарыкълы ерлерден бириси, уьчюнчю ери, къардашлар. Оьлюню елкесиндеги борчлар. Къара, оьлюню бир-бир борчлары алды эди. Оьлюню даже жувгъунчагъа алдын гелди. Нечик борчлар эди? Гелип турагъан закаты бар эди, гишиден залог алгъаны бар эди, яда буса этген савдюгери бар эди, къолуна тюшмеген, ону машинин къайтарды, муну залогун берди, муну чыкъ гелип турагъан закатын пакъырлагъа уьлешди. Булар оьлюню гёмгюнче де алдын гелди затлар эди. Амма оьлю буса, оьлю буса, алай адамланы ичинден оьлю оьзюню заманында гьалиден 10 йыл, 20 йылдан алдан берли де не закат чыгъармагъан. О замандан берли закат бир де чыгъармагъан. Алдынгъы закатлар бар оьлюню. Яда буса оьлюню бар антны бузгъанлары. Антны бузгъанлары. Оьлюню бар кафаратлары. Антны бузмакъны кафараты йимик. Арсаналата айтагъан, мисал учун, ораза тутмагъан, муну кафараты йимик. Тюрлю-тюрлю кафаратлары бар. Инсанлагъа бакъгъан якъдагъы гьакълары болуп, Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы гьакълары болуп, уьчюнчюсю тюзленмеге герек, яни дурдур, оьлюню артын этеген заманда, къардашларым, оьлюню гьакъларын тюзлемек, оьлюню гёмгенден сонг. Оьлюню гёмгенден сонг. Уьчюнчю ерде геледи. Бу иш этилине оьлю оьзю къойгъан васиятны юрютгюнчеге алдын гелди ва оьлюню мал-матагьы варислеге пайлангъынчагъа алдын гелди. Уьчюнчю ерде. Энни къарайыкъ гьали, китапланы гётерип, къардашларым. Шо оьлюге биз гьайван соймагъа да, оьлюге гьайван соймагъа да. Бир жуманы узагъында оьлюге дугъу уьлешмеге де. Уьчюн этебиз деп пакетлер толтуруп, пакетлер уьлешмеге де. Яда буса 40-ын, 52-син этебиз деп башгъа затланы этмеге де. Бизин харжыбыз къаламы экен шу кафаратлардан къутулмай туруп? Нечик кафаратлардыр олар? Оьлю гьаж къылмагъан буса, гьаж къылмагъа борч эди буса оьлюге, нечеге гете оьлю? Оьлюге биревню гьаж къылдырма деп йибере болсанг сен, яда буса оьзюнг барып гьаж къыла бусанг, лап азындан 200 минг манат акъча гете. 200, 250 минг манат акъча. Тайдыр бу янгъа багъып. Гьаж борчун тайдыр, алдын гелди. Гьайван соймагъансан, бир зат этмегенсен. Гьали энни антын бузгъаны бармы оьлюню? Чыгъар ону кафаратын. Нузур этгенлери бармы яшавгъа чыгъармагъан? Чыгъар ону кафаратын. Тутмагъан оразалар бармы оьлюню? Чыгъар ону кафаратын. Бир мисал гелтирейим. Гьалиден 50 йыл алда, мисал учун, Магьаммат агъав, хатири къалмажакъ, Магьаммат агъав мени адамым. Магьаммат агъавну гьалиден 50 йыл алда тутулмай къалгъан, 70-нчи, 69-нчу йыл тутулмай къалгъан бир йылгъа оразасы бар. Бир йылны оразасы бар. То есть 69-нчу йылда Магьаммат агъав бир йыл ораза тутмагъан. Шо айында. Шо ай ораза тутмагъаны учун Магьаммат агъав. Шо ораза да бу сагьатда да Магьаммат агъавну бойнунда. Тёлемеклик бугюнге ерли Магьаммат агъавну бойнунда. Шо Магьаммат агъав шону 50 йыл алда тутмайлы, 50 йыл гетме къойгъан саялтын. Муна бугюн 2019-нчу йыл болгъунчагъа къойгъан саялтын, Магьаммат агъав гьар Рамазангъа гирме къойгъан саялтын, арта, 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 арта туруп шону кафараты. Бугюн бу сагьат Магьаммат агъав шо 50 йыл алда къойгъан бир ай оразагъа 900 кило ашлыкъ чыгъарма тарыкъ. 900 кило ашлыкъ чыгъарма тарыкъ. 49 йыл алда къойгъан оразасы саялтын Магьаммат агъав 880 кило ашлыкъ чыгъарма тарыкъ. Неге тюгюл, 49 болду чу. Сонг 48 бола, сонг 46 бола, 45 бола туруп, аз бола туруп геле о. Шоланы бир-бирине къошуп къарайыкъ гьали, къардашларым. Бир-бирине шо будайлар нече тонна болуп чыгъа? Ал гьажны масъаласын, ал кафаратларынкин, ал ашлыкъгъа чыгъарма герек о оразагъа чыгъарагъан кафаратларынг. Шундан сонг бизге шулай шашмагъа йимик затлар къаламы, къардашларым? Къалмайдыр деп эсиме геле. Шоланы бизге чыгъармагъа тынчмы, ойнамагъа шолар булан? Тюгюл. О саялы айтаман, къардашларым, шу насигьатны башындан мен. Адам инженер болур, адам бирев савдюгерчи болур, адам бир башгъа зат болур. Тек намаз булан да, ораза булан да заманында ойнамагъа ярамай, къардашларым. Шо беш бармагъы бар йимик, шону уьзюп тайдырмайгъан йимик адам, шо беш де намазын да заманында къылма тарыкъ, шо оразасын да заманында тутуп юрюмеге тарыкъ. Сюйсе тынч болсун, къыйын болсун, бир уллу къарт гиши болуп яда авруп къалгъан адам болса тюгюл эсе. Аллагь рази болсун, оьмюр берсин, Магьаммат авгъузлукъда ораза тутуп гелген адам. Мисал гелтиремен дагъы, адамны нечакъы уллу елкебизде бизин гьакъларыбыз бар. Биз гьайван союп, шону сюйген кюйде уьлешгинчеге, биз садагъалар этебиз деп пакетлени уьлешгинчеге, 40-ын, 50-син, 100-лерин этебиз деп айтып берип, шуну чачып, гишини малын пуч харжлагъынчагъа, къардашлар. Муна шу затлардан да къутулду буса адам, дёртюнчю геледир адамны васияты. Мен шуланы барысын да кютдюм, мени 1 миллион акъчам бар эди, магъа васият этген эди бир адам, къалды 500 минг манат акъча. Шо 500 минг манат акъча къалгъандан сонг, шо 500 минг манатны къарайман, васиятын гётерип, агьа, Гьусейн-гьажи язгъан экен, шо васиятда уьч пайдан бир пайын шулай этерсиз, артымдан Къуран охутарсыз, яда зикр этерсиз, яда буса кёпюрге берерсиз, межитге берерсиз, мадрасадагъы муталимлеге берерсиз, муаллимлеге берерсиз, яда бир пакъырлагъа берерсиз, юртну ичиндеги деп айтгъан васиятым бар экен онда. Шо васиятны шулай этерсиз, шулай этерсиз, шулай этерсиз деп айтагъан заты, шо къалгъан 500 минг манат акъчаны уьч пайындан бир пайындан озмай буса, шо васиятны, мени васиим шу Расул буса, шогъар юрютмеге борч. То есть 150, 160 минг манат акъчаланы, шо 500 минг манатдан къалгъан, шо мени сёзюме гёре, ачып мени васиятыма да къарап, Расул шо кюйюнде юрютежек. Къалгъаны кимге пайлана? Къалгъаны пайлана уланы бар буса уланына, къызы бар буса къызына, булар ёкъ буса, бириси къалгъан ювукъ варислерине, къардашлар. Муна беш де зат. Биринчи этилинмеге герек беш де зат, къардашларым, оьлюге шулардыр. Гёресиз чи, нечигине салына масъала, нечигине юрюйбюз биз, къардашлар. Шуну бир жуманы ичинде озокъда охват этмеге къыйын. Бир къайда да шуну бир низамгъа салмасакъ, къардашларым, амма къоюп къоймагъа да шу масъаланы ярамай. О себепли, къардашларым, бир дагъы керен айта тураман сизге, сизден тилев. Бугюнден сонг, къардашларым, башлап, башлап шуну эте турабыз. Гьалиден сонг 3-ю болсун, башгъа заман болсун, бар халкъ бир йимик юртну ичиндеги шу пакет ала къожа деген зат гёрюнмесин тазияларда. Англадыгъыз чы, жамаат? Пакет ала къожа уьлешмек, уьчюне, бешине, 10-уна деп айтып айтагъан зат, зикругъа баргъан, артын эте, алдын эте деген затгъа, шу пакет уьлешив деген зат бир оьлюде гёрюнмесин. Не эргишилер болуп, не къатынгишилер болуп. Бек-бек къувуп айтыгъыз, уьйге баргъан заманда, жыйып, тайпаларыгъызны айта бусагъыз да, яхшы-яман болгъан заманда, шу юртну ичинде биринчи оьлю болгъан заманда, шунда билдире межитге. Билдирмеге борчлу межитге, неге тюгюл эсе, межит шону гёммеге борчлу. Шо заманда межит будунлар, сонг артда шунда къабур къазгъан уланлар. Шолар билдире магъа, будунлагъа билдире, олагъа билдирсе, бизге билдире, биз билдирсе, олагъа билдире дегенлей, башлап билеген адамлар шо оьлюню, къардашлар, биз болмагъа тарыкъ. Шолай болгъан заманда бизге шу юртну ичинде къайда оьлю болду деп хабар гелсе, муна Ислам агъай да, муна мен де барып шо ожакъгъа айтажакъбыз: «Эй, къардашлар, бугюнден сонг шулай гьукму чыкъгъан шу Жюнгютей жамаат арасында, шу пакет ала къожа деген зат да бир пакет ала къожа, экинчиси, шу етти де гюнню узагъында уьлешинеген дугъу». Шу эки де зат, къардашларым, бугюнден сонг тайды жамаат арасында. Англашыла чы шу масъала, къардашлар? Арив англашыламы? Разимисиз шугъар? Разибиз. Рази тюгюлбюз деп айтып айтагъан адамлар гьали турасыз. И обосновать этесиз магъа, неге рази тюгюл экенни шу ишге. Тюгюл буса, къардашларым, шу иш мен саялтын айтылынмай. Арсланали атай саялтын да айтылмай. Неге тюгюл эсе, харжы да бардыр, гёмюк де боладыр. Шу иш айтыла, жагьил де оьле, уллу да оьле, бар да оьле, ёкъ да оьле, къардашларым. Шо саялы, къардашларым, шу затланы биз алдын алмакъ мурат. Бугюнден сонг тайды пакетлер де, бугюнден сонг тайды дугъу уьлешив деген зат да шу оьлюлени ичинде, къардашларым. Бу сагьатгъа шу эки де масъала тайды. Шолагъа барып биз шону этежекбиз. Эгер де шолар гьынкъ-мынкъ десе, олар уьлешебиз палан десе, бурулуп айланып шо оьлюню гёмгенден сонг, шо ожакъгъа шу Жюнгютей жамаатны арасында не охугъан адам гирмей, не имам гирмей, не будун гирмей, не башгъа адам гирмей. Шону да айта тураман. Дагъы затына гирмейбиз шу адамлар. Шолай юрюлежек шу масъала. Шолай, ярай, бешинчи зат къошуп. Ярай. Алдын мен билеген Николай замандан берли, къапуну алдына да салып, бир къап будайны, Шону къатынлар шу ерине тёгюп алып гете эди, капарат деп айтып. Шо гьалда шо капарат чыгъажакъмы? Гьали будай тюгюл, дувгъу сала. Будай тюгюл дагъы, мен айтайым. Да, дувгъу сала гьали. Шо оьлгенни дувгъу этип сала. Муна, тынглагъыз гьали. Тынглагъыз. Гьали магъа къоюп жавап берейим. Кафарат деп айтып айтагъан зат, атай. Гьали шуну мен санадым чы, гьали бир йылын чыгъардым, мисал учун, сизге мисал гелтирдим. Кафарат деп айтып айтагъан зат тюрлю-тюрлю бола кафаратлар. Антны кафараты, нузурну кафараты, сонг тутулмай къалгъан оразаны кафараты деп айтып, кафаратлар тюрлю-тюрлю бола. Шо кафаратны бермеге тарыкъ пакъырлагъа да, мискинлеге де. Шу сегиз тайпа адам бар чы, закат берилеген. Сегиз тайпа адамлардан шу алты тайпа адамланы шариат сразу тайдыра. Сизге де тиймей кафарат деп. Англаймысыз? Сегиз тайпа адамлар бар эди. Кимлер эди олар? Орусдан бусурман болгъан, борчлу, борчу бар адам, ёлавчу адам, къазаватчы адам. Муна бу тайпа адам оьзюню оьзю азат этмеге деп, оьзюню хозяини булан договор этген раб, къул. Муна бу бар эди, шу алты да тайпа адамланы тайдырып шариат, шу эки де тюрлю тайпа адамгъа тюгюл эсе, кафарат тиймей деп айта. Шу эки де тюрлю тайпа адамлар, Арслан атай, шо заман шо, эгер де бериле эди буса, чыгъып барагъан заманда шо бир къап будай, сиз айтагъан кюйде. Шо бир къап будай, агьа, муна шу Гьусейн гьажини, так, бугюнге ерли къалгъан васиясы айта, шуну шунчакъы будайы бар, язылгъан шуну китабында, васиятында, шунчакъы шуну къалгъан кафараты бар экен, будайлары бар экен, шуну чыгъармагъа герек деп къарап, агьа, меники бар 300 кило, къырыйымдагъы башгъаныки бар 5 тонн. Мунуки олай чыкъма тарыкъ 5 тонн. Неге тюгюл, оьмюрюне ораза тутмагъан. А меники къалгъан экен 2 йыл авругъан заманда. Меники аз къалгъан экен. Шогъар гёре чыгъарылмагъа герек зат бола кафарат, и берилмеге тарыкъ пакъырлагъа, мискинлеге. Нече адам бар шо барагъан адамлар арасында пакъыр, мискин, шо дувгъуну алагъан? Шо пакъыр, мискин деп мен уьюне алып барып сагь берсем, шону алагъан нече адам бар шо категорияны арасында? То есть шо тийишли пакъыр, мискинлеге барамы шо затдан оьтюп барагъан заманда, алып, ясдан алып барагъан замандагъы шо дувгъулар, къардашлар? Бири де бармай. Бармайгъандан къайры, шо къатынгишилер уяла туруп чыгъа шондан. Шону къойса шолар, алмай къояжакъ эдик дей. Бир-бир тайпа къатынгишилер бар. Бармай уьчюнчю гюн ясгъа, шо пакетни артындан гелген деп айтып айта деп айта. Нетебиз, къардашларым? Шу затны биз оьз-оьзюбюзге къыйын этип. Кёп бар. Шолай болгъан заманда оьз-оьзюбюзге къыйын этип нетебиз биз? Шу алдын этме герек затларын гелигиз, алдын этейик. Гьар ким, мен ревизор болгъунчагъа оьзюбюз ревизор болайыкъ. Къалгъан оразабызны да гьар ким оьзюгер билсин. Къалгъан намазын да билсин. Кимден алгъанын да оьзю оьзюгер билсин, шону тюзлесин адам. Савун да, оьзю балагъан да. Къачан десе де, магъа да саллап ону Къадир моллагъа да, ма уьлеш артындан шунда деп айтып тазаламандан эсе, о, нечакъы арекдир о адам олай затлар булан таза болуп къалмакъдан, къардашларым. Бу янгъа сув йимик сен уьлешдирген учун не пайда? Бу янда буса бар да сени борчлу адамларынг, къардашларым. О саялы тилев, къардашларым, шу масъалагъа биз тергев этейик. Бугюнден сонг дагъы жумалар дагъы да гётерилер шу масъалалар. Аллагь буюрса, покага, муна шуну яшавгъа чыгъарабыз, шу эки де зат, къардашларым. Бир де къалмай шу эки де зат тайсын бугюнден башлап. Кимники болса да. Башгъа тюгюл, о сюйсе мен оьлюм болсун, башгъа адамники болсун. Яхшы зат, яхшы зат. Сонг, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде шулай эсгерген: «Лап да яман уручу дурдур, الذي يسرق من صلاته», — деп айтып айтгъан. Лап да яман уручу адам дурдур, оьзюню намазындан урлайгъан адам деп айтгъан. Къарагъыз, урлайгъан адамлар тюрлю-тюрлю бола чы. Бирев биревню бавундан барып емиш урлай, бирев уьюне гирип акъчасын урлай, бирев биревню долларын урлай, бирев машин урлай дегендей. Уручуланы лап да яман уручусу дурдур, оьзюню намазындан урлайгъан адам деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бакъ, о нечик урлай деп айтып сорагъан заманда, оьзю къылагъан намазын толу кюйде этмей. Тийишли арканлары булан, тийишли суждалары булан, тийишли шартлары булан этмей. Шо саялы шо лап да яман Аллагьгъа берме герек гьакъларын урлайгъан адам деп айтгъан. Къардашларым, шу гечелер юрюлеген, шундагъы шу биз къурагъан мажлислерибиз, муна бу гече де, Аллагь буюрса, сизге чакъырып этемен. Уллулар болуп да, гиччилер болуп да, муна Арслан атай чакъы уллу адамлар да, яссы намаздан сонг, шунда сагьат 6-да битгинче яссы намаз бола, 6-да намаз чакъыргъандокъ, 6 бите туруп, намаз да къылып, биз шуну, Аллагь буюрса, башлажакъбыз мажлислени. Намазны къылагъан кюй, бузагъан кюй, тизеген кюй. Кёп шунда гелип олтургъан адам гьёкюнмежек деп эсиме геле мени. Шо бирдагъы яндан сизге де, бизге де, къардашларым, уллу онгайлыкъ Аллагьу Таала бере турагъан пайдаланмагъа. Бакъ, яни гьажда элементарно бир жагьил яшгъа сорагъан эдим. Гьали алдымда намаз жувунагъан, гёрсет гьали намаз жувунагъан кююнгню деп. Совсем о адам башына сув тийдирмей, тюклерине сув тийдирмей эди намаз. Шонча нече йыл бола намаз булан, шунча аз заман бола. Шонча йыл намазы болмай тургъан. Аллагь сакъласын, къардашларым. Шолай гьали онгайлыкъ да бар заманда, гёрюп алдынгда имам охугъан адам, башгъа адам да сагъа уьйретеген заманда, гелип шунда яссы намаздан сонг барып телевизоргъа къарагъынчагъа имамгъа тынгласа яда охугъан адамгъа тынглап, шу намазны хаталарын тюзлесе, жувунагъан къайдаларын билсе, яхшысын, яманын билсе, яхшы тюгюлмю дагъы, къардашларым? О саялы гелигиз, къардашларым, гьар жума гюню ахшам уллу межитге жыйылайыкъ яссы намазгъа. 6-дан сонг, Аллагь буюрса, шулай мажлисибиз болажакъ. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь. Аллагь буюрсун, Аллагь буюрсун. Ярай, ярай. Гьали, например, мен айтайым, гьали бу гечелер алып шекер уьлешеген кюй бола, туз уьлешеген кюй бола. Гьажгъа барып гелген сонг, садагъа болсун деп, гелгенлеге шекерлер береген кюй бола. Шолар нечик бола? Шолар бармы санкциялар? Санкциялар дейди. Пока шу санкциялар сизге къалай, санкциялар къоллана шу эки ерге. Эки ерге къолланажакъ шу. Шо, къарагъыз гьали, гьали булай адатлар бар, гьали Солтанмажит гьажи ону негьакъ гётермей. Гьажгъа барып гелген адам обязательно бир борчгъа гирип барагъанда йимик мавлет этмек деп сала, масала. Мавлет этмек деп. Мавлет этсе нечакъы да яхшы, ярамай деп бирев де айтмай. Тек гьаж булан байлавлу иши ёкъ мавлетни. Нечик де адам, олай да жыйыла адамлары, булай да жыйыла адамлар, ону гёрме гелегенге, мавлет этип къойгъан учун, ашы да бар, суву да бар, къардашларын да жыйып, мавлет де болсун. Адам 100 манат орнуна 200 манат оьзюне хайыр гелсе сюе чи, яда буса зарплатасындан. Шону йимик савап кёп болсун деп къаршылап этсе де ярай. Гьали бир де шо мавлет этмесе де, шо гьаж булан байлавлу бир иши де болмай шо мавлет. Гьали шону тангала бир ишин шолай эте, эте, эте туруп, гьажгъа баргъан адам, мисал учун, чыгъарып, гьар гелген адамгъа 3-ер кило, 5-ер кило шекер уьлешме башласа, шо оьлюню артында уьлешинегенде йимик, шо да адатгъа гирер йимик буса, шолай затны шолай этгинчеге, шагьарда целый мадраса бар, муталимлер охуйгъан. Яда Жюнгютейни мадрасасы бар. Яда буса юрт ичинде сиз билеген бир пакъырлар бардыр. Шолай затланы гишиге де билдирмей, шо онг къолу булан барып садагъа этип къоймакъ озокъда артыкъ болажакъ. Этсе ярамай деген зат тюгюл, возможности бар адам. Этсе къабул болмай, гьарам зат деп айтылагъан зат тюгюл. Чагъы да ярай, ярамай тюгюл. Адатгъа гирип, о этсе мен не этежекмен, мен этмесем ярамай чы деген затгъа етишгинчеге шолай къоюп къоймагъа герек.